Ich ścigały elfy. Napaść w biały dzień. I co na to, Loredo? Gdzie jest komendant, gdy go potrzeba? Cichaj, kobieto. Sam się zamknij. Loredo wszystko ma gdzieś, tylko żre i pisko, żłobie. Hejże, przecież to wiedźmin. Oni zawsze przynoszą kłopoty. Wszyscy słyszeliście, co zrobił w Wyzimie. Ludzie! Ludziska! Ten bigos chyba ma już dosyć. Milcz, kobieto! Widzimy się na mieszanku, artysta tworzy. No zamieszaj chociaż. Ja nie mieszam. Ja zmagam się z tworzywem. Jaskier Izoltan, mój informator. No to pięknie. Masz jakiś plan? Improwizujemy. Bez zabijania. Zajmiemy się tym. Geralt! Geralt! Tutaj! Pomóż! Ty, białowłosy, cofnij się! Znam tych dwóch i nie pozwolę ich powiesić. Szczam na to, czy ich znasz, czy nie. Zgodnie z prawem mają wisieć. Chyba, że chcesz do nich dołączyć. Nie wydaje mi się. Z drogi. Uważaj, odmieńcu! Za takie słowa możesz stracić język. Całemu garnizonowi nie dasz rady. Jesteście sami. To sławny Geralt z Rivii, wiedźmin, czarownik. Tutaj rządzi komendant Loredo. I tylko jego rozkazów słucham. Zabierajcie się stąd, przebierańce, albo was porządnie obić każę. Jesteś hańbą dla munduru, który nosisz, ty mały, obesrany kmiocie. Że jak? Chłopy, chodźcie, no tu trzeba im przetrzepać skórę. Spróbuj, chamie. Na nich! W mordę mutanta! Dobrze mu tak! Chcesz zatańczyć na stryczku? I tak będą dyndać. No, chodź, chodź! Znajdzie się miejsce i dla takiego bubabrańca. A ty co, odmieńcu? Też chcesz zatańczyć na stryczku? Patrzcie, ludziska! Podnosi rękę na władzę! No chodź, chodź! Znajdzie się miejsce i dla takiego bubabrańca. Patrzcie, ludziska! Podnosi rękę na władzę! Bić wiedźmina, kurwiego syna! Lać, odmieńca! Bić wiedźmina, kurwiego syna! W mordę mutanta! Co się tu, kurwa, dzieje? Pytam, co się tu w pizdę palec wyprawia? Melduję, że Precz mi z oczu, koniczyna! Nie potraficie nawet powiesić kilku pierdolonych bandytów! A ty lepiej stój spokojnie, łapy od broni. To miejsce służy albo do wieszania, albo do przemawiania. Co wybierasz? Nie masz prawa ich wieszać. Prawo we flot sam to ja! Z woli króla! Ja także reprezentuję króla. Vernon Roche.
No proszę, szef oddziałów specjalnych do polowań na nieludzi. Właśnie. Każdy podejrzany o kolaborację ze Skojatel podlega mojej jurysdykcji. A Jaskier? O co jest oskarżony? Spalił mi wieżę strażniczą. Co na to wasza jurysdykcja? Tak myślałem. Tak było? Pozornie. Ale to nie moja wina. Prędzej wypuszczę złodzieja. Spokojnie, żartuję. Nienawidzę złodziei. Mogę urządzić tu jeszcze jedno przedstawienie. Tym razem krwawe i nie na pokaz. Albo się dogadamy. Mów. Chwilę, Wiedźminie. Słuchajcie, ludzie! Pewnie słyszeliście o tym, co stało się w czasie bitwy o zamek La Valette. Niestety to prawda! Król Foltest nie żyje! Prawdopodobnie Skojatel brali udział w tym ohydnym morderstwie. Dlatego nikt nie może być pewny swojego bezpieczeństwa. I dlatego dziś na ulicę Flotsam wyjadą wozy z bronią. Obowiązuje stan wyjątkowy. Czekajcie na rozkazy. Bądźcie gotowi do walki. Bądźcie gotowi pomścić swojego króla. A teraz rozejdźcie się do domów. Ładna mowa. Równie dobrze mogłeś powiedzieć, że to nie ludzie zabili Foltesta. Moi poddani i tak wiedzą, kto jest wrogiem. W lesie nie mogą sobie pozwolić na moment nieuwagi, bo będą trupami. Za to w mieście jest na pewno mnóstwo przyjaznych nieludzi. Ale dookoła mamy bezlitosny las. I jeśli pozwolimy wedrzeć się do miasta jego agentom, nikt z nas nie przeżyje. Skojatel żywcem nas obedrą ze skóry. Dlatego nawet na chwilę nie możemy dać się uśpić złudnemu poczuciu bezpieczeństwa. A co z nimi? Egzekucji nie będzie. Póki co. Powiedzmy, że rozpatrzę ich sprawę ponownie. Szubienica to nie miejsce na rozmowę. Pogadamy u mnie, Wiedźminie. Twoi koledzy są wolni, ale mają zakaz opuszczania miasta. Czekam na ciebie wieczorem. Przyjdź po zmroku. Wcześniej będę zajęty. A, jeszcze jedno. Witamy we Flotsam. Oni naprawdę chcieli nas powiesić. Zabić. Ja nie wiem. Nie chciałem spalić tej wieży. Już w porządku, Jaskier. Chodźmy stąd. Jesteśmy twoimi dłużnikami, Geralt. No, a teraz dokarczmy. Chodź, Jaskier, napijesz się. Przejdzie ci. A przy okazji opowiemy Geraltowi historię o zaściankowości, hipokryzji i rozpuście. Jak ja nie lubię tej